Langlitum unite ra. Isi unite ra nilitum aphan set an example. Namane isi example nang set pitha that Karbi's peoples can be unitedly like united fully. Nilitum aphan isi example nang set pitha. Nilitum phan aro nang ithak don trupu. Faction nang paong don trupu. Faction nang paong don tru mane laki ki phuk tang abong lo frequency. Sitame the thing is kin non bangke nilining chithedamo edet alam duko. Ahok petu. Anutina mailong anutina KSA mailong ledun tahala tumta nilitum sia ahok pet. Sudah me haladak wang pen. KSA benar nang litum blok noi. Ladak ke nang litum lason pincong long li. Usini litum panang ipu. Pulote nilitum pan li nang ijong det. Pulote alang litum UKSA betum panta jong udang poke hala suhud. Lapen kinon XKSA pu. XKSA ke kupisi necessity labu nili pudang ji kupi posi importance do laku ke seng thunang ji kalang ni tepi nili hin penda chuning ridun ji lapen of course Karbiang long arlo so arlo organization dolo nili tum hadak sidame cepa ogdun milo sidame li tum rada tum ta chini prong lalaki nili ga hokalam kaning je lopotsi ningje dak dak po hadi rada tum ta chini prong lo dake compromises do o nili isi challenges puke kali hai challenge puta kali like I'm not against of them Karbiang long along non trending mate kache thang phup alam kupi pulotang daily tum charge pulotang te lake Women KSA lasi Women KSA kopia posi keseng nang kokma labangso alam theklar dak alam kachini ponji phansi pini labangso a report nili tum ken ponji phansi sik ponlo lapen langdam no nang Women KSA dokok pen pulotang te hampha phan ko an ali doji lapen ko anakan hok doji Kardom, Nelimen Sondro Singh Rongpi. Aprangsi NE Karbi live kelang radon aphan Kardom nang pajerek lo Kardom. Arni wang tanang lituma phan isi akenang sot lapen prek jega berta nang kiban pi bomason thotsi pinile thot sitami nang lituma phan isi akenang sot aberta nang kiban piji phansi non neli chisik ponek tang lo. Non malom ilitum kadu beta chinik lo social media long Facebook long jong si langdam WhatsApp le langdam lapen Instagram le ilitum langdam pusitami arum le engdoi angsong le engdoi pusitami Women KSA alam thesi litum thegik longji non malom Karbiang long PJR aputhak ko ansi kache thang phup ma lason thotsi non apor lake Karbiang long kache thang phup angbong pen pulotang te Women KSA mahang ke pathek alam the aputhak talo lasi labangsa aputhak lardak pen kachini ji phan nililong Women Karbi Students Association mate thihek pen Women KSA dun mepi ritika teron pi nililong sidolo alang lipensi teteni alam theke chingi ke than ponje phan bor iponik po ritika aprangsi kardom nang pajerlo Women Karbi Students Association kopi posi mahang pathek nang kokma na pen mahang pathek dat penang litum rada thengno ke wang pen ko an alam thesi nang litum ke song nang ke face nang ma labangso alam thele li tum pini chingi che than nam lo na ilitum la hai puthak chingi dam de aprang nili NE Karbi live kelang rat phan isi ka pesni kang tung na lo ilitum kadok beta chini lo kedam tang ningkan pharokre sirkepra phokepra sirkep mate 1959 na ningkan si Karbi lo charlie song mahang nang thek lo langdam nang akhei tin along ta ilitum adet along Karbi lo charlie song ilitum ke doson thak thak si amethang akhei long akhei tin along sitame Karbi lo charlie song doiklo lason thak thak si 1959 na ningkan KSA sitame mahang nang pathek lo lapen Karbi akhei long akisung doan along karjap dun hemprek pen ke hang pen chenglok akhei long khe kisung apor hot ke song dun along arjap pidun lo la so jok si Karbi khe amoy arbung pusi Karbi lo charlie song phan ke hokpon lo la si bon sitami Karbi lo charlie song kapre ka song kapre ka khe tum students organization ason pen asapso ka cheprek dokok kopi pot lo plotangte ilitum aru ka chethak labang doikok langdam nang 1985 mate ningkan pharuk tresir kepra thokner kepra pho aningkan Karbi lo charlie song Roni dokok lo mate ka chethak nang pangcheng iklo lake richi ke pen metheng tom lamding road akse pusi ki pupu lapen inglong pho akse rong thang long asai hem ke do akse latumang bong 1985 a hut chethak ik dak lo mate Roni nang mandet lo hala so por hut lasi kopia potsi ka chethak ik dak ma labang so putha keli tum pini che thanam de lo lapen wangbom pen ningkan surihini ningkan mate 2000 ningkan richikip pen metheng tom la lamding road along asai hem kedo akse atomabang puthot latumang bong Roni ka chethak do thukok lilo lake a logo assemble bang isivet richikip pen metheng tom
te bon sitame isi vet same symbol pen pa hini a KSA dokok lo la bangso asai hem ke doke lamding road along asai hem isi ke doik vet lo la pen isi abang ke SDC asai hem along hala so regional political party amopmen hutlo regional amopmen la so hut hini dokok lo la son si wang bom pen ningkan suri hini ra kretroxi mate 2017 an ningkan puthot lamding road along asai hem ke do a KSA la tum puthot hini KSA dokok lilo ile tum langdam nang la ke assemble ke same isivet lilo richi ki pen metheng tom isia bang ke lamding road asai hem long isia KSA dovet lo la pen richi ki metheng tom la bang so KSA samson teron aru puisi karbilo charlie song mate KSA aru nang dokok lilo lan chota kalisi pining aningkan surihini ra engkoi ra pli aningkan puthot labangso lamding road along kedo KSA asai hem along pen hini nang mandet lilo lake assemble ke isivet alang litum logo ken pon sitame CPIML office along kedo la isia KSA lo la pen lamding road along kedo KSA ta isilo kadok ave langdam pelotang te pini arnian bangke ropo an dokok lo lason thak sikram tang por hut ilitum dak pin pur pon me United Karbi Students Association po UKSA po sitame mahang nang thek lo la si KSA ropo dokok lo la pen UKSA puta isi dotukok lo la pen isi asai ke pachun je phan XKSA po sitame isi abarim ke claim abarim atum isi asai hem dak di fu arong sopia long ke do gavois phil adung sialang litum sai hem ching pulo alang litum isi asai ke pachun ponja phan pusipu lasi raratum kabang hu prong abang ke karbilo charlie song aphan kapang rumji lapen kaching rumji po aporo hut hala ropo nang mandet lo hala tadolo United Karbi Students Association na puta dolo lapen XKSA puta ko pia posi isi asai ke pachun ja phan XKSA puta isi asai hem ching punang kok malapen piposi XKSA pu pen claim nang kok lo non kiki bom a KSA atum la ke claim ya phan aja kong awedat ma puta penang anatum kachethan la so tomon ke jab ke do porohut puthot keram tang chitia chiklo ni phai cap arni di forong sopia long ke do birla long ke do hotel hempia long Women Karbi Students Association so arlo karbilo charlie song pu mahang nang pathek lo mahang nang ke pathek dat pen ni phai kre pho ani bang ra theng lo kapang dak je phan puthot hotel hempia lang lang litum meing ni lo la bang sa mei long pherang ke tuma phanta ke hang padopon lo sitame la bang so men la puson karbilo charlie song la pen kapang rumji la pen kaching rumji pu dak karbi rong sarame tum penangan asai ke deng pon dolo lang litum dak kaching wai ching sai padopon bom apor hut la puson men Women Karbi Students Association mahang nang thek data jok ra tum isiang dengan bang ke mang hu prong son si dokok lo la si kopia posi Women Karbi Students Association mahang nang pathek dat lo alang litum kopia posi dak penang anatum ilitum social media long ta thek long lo hampang long ta thek long lo intellectual groups atum ta chethan lo so arlo ka cherai kom ja phandak karbeng long kaprek asong do alang tum long le alang litum join nun ta chok posipo la penalang litum so arlo amen pen kaprek organization le sing ta chok pos tante kopia posi Women KSA pula bang salam the ken pon lo dak lang dam tante ni phai kre phor ni alang litum aphan sing nang ne matalang litum aphan la bang so ake kham khedon pusi punang kok po dak social media long ke thek long lor la ke la penalang litum press meet long ta ningje pon lo la ke KSA inglong pho KSA tum ta la bang sar ni do la pen lamding ro ta long a KSA la pen Samson teron a KSA ro tum klem bang pho tum ta la dak chitong don si la bang so Women KSA ke seng kang ton don ja phan alam the alang nitum press meet long ma si chepak lang pon dolo la si lai hui puthak ching chi than pon po la si ke cheng sia bang ke nang litum karbiang long chat kali karbia khelong ke soar lo leader Jum pick la penona por hut akenang sot thepi ka por hut Women Karbi Students Association nang litum kopi akemang pen la penang litum karbilo charlie song aphan so arlo tuma phan ke leadership aphan warsai pipon pe la pen KSA aphan ningke the ka vedet ajoini senang litum Women Karbi Students Association kesengma nang lihin pen la bangso puthak lar dak pen nang thanik jim nili pubom lo aim and objective alam bang ke women empowerment puthak sinili chu head pulo like
to protect women, protections of women, yes, of course, and safeties of women. I'm not saying that KSA long ke women involved dunde punili pudam tipte. Yes, women are being involved there. Aprang ke yes non disiman bom nirola ke haipi alang li sidame hadak kongchung bang ar pune deng dun lobon lapen president pu sidame soar lo tam man lo sidame the thing is ki non bang ke nilining chithedamo edet alam duko ahok pet ke people lo belo tenon ke faction do o arwarim nang pa do o anutina mailong anutina KSA mailong le dun tahala tumta nilitum se hokpet halapu ihinat le dunta ihi affection le dunta nilitum se hokpet anutina matsipu a hokpet lo nilitum me claim bang ke pu nang chapaklang revente komada tumbang sin nili bang confuse lo komada tumbang si a hokpet lo pu a hokpet a KSA komada bang lo pu this thing should ask like imethang phana charju nang ji labang so KSA a hokpet ke komat lo pu. You should ask yourself. Lasi non a pi bangke la lo je nili tumpan aro nang itak dun tupu faction nang paong dun tupu. Faction nang paong dun tu mane la ke kipuk tanga bong lo prang pensi. The question is komat sila kepine aro arim kabonai lo. Ke cheng si bangke you should ask yourself maduta lasi arjunang ji. Laso affection bang komat si kiwan pa prang lo pu komat si ka cekak dum na prang lo konat pensi aruarim non nang chimban lo pu lasi nilitum phan nang jong arat ke laki chok chelo nilitum non pinisoar lo nilitum ke safety phan sinon nilitum pu bom lo sita me haladak wang pen KSA benar nang litum blok noi ladak ke nang litum la son pinchong long li pusini tum phanang ipu pulote nili tum phan le nang jong det pulote alang litum UKSA budum phanta jong dang poke hala sohot lapen ke non XKSA pu XKSA ke kupisi necessity la pu nili pudam ji kupi posi importance do la ko ke seng thunang ji kalang litum ko pinya sai phan sinon ke claim pulote la ke ako aruari malang litum ka ke paong dun thulo la son pulote ande soar lo ke faction se avela Women KSA Inglong Paul KSA pen the Women Karbi Student Association dolo pugnili ki thegam lo lela lasi nili tuma phan nili chuning ri bang ke nangli tum unite ra isi unite ra nili tuma phan set an example na mane isi example nang set pitha that Karbi's peoples can be unitedly like united fully punili tum aphan isi example nang set pitha pasi nili hin benda chuning ri dunji lapen of course Karbi Anglong arlo soarlo organization dolo. Nili tum hadak sidame cepa ogdun milo. Sidame litum rada tum ta chini prong lo laki. Nili ga hokalam kaningje lo potsi ningje dak dat pohadi rada tum ta chini prong lo dake compromises do o. Nili isi challenges puke kali hai challenge puta kali like I'm not against of them but the thing is ki what the truth is truth. Nili hin pen polote. Compromise do o la pen ke lapu ang krak pen pu sidame puge long dun bom lo matri je konan ni la putang ho che song lo sidame a result bang alang litum pitek chedet pu so the thing is ki WKS inon bang ke people lo bolote ni tum ke seng bang ke la ke refresh fresh isi fresh organization non bang ke to claim pame nang dampi pame na itu intention bang rada phan isi mesen intention bang chibi pen ne non rada phan paklang na posini lihin pen bang ke non la so true this NE Karbi life pen bang chipudun lo